nih mani abo tabo pas 6 বছর চলি দঙ্গ dinora phayo bale khana mani kok ga seng puilao no sini kok bubagon seng thanglaiano mori tongka tuimang tong deli abo belai kha khamnani kok belai wananani kok tei oblo ka sunani bagai belai khino sagangai phainani jora kok kotorni basai tongka tabo oboni bagai seng hamaniba seng bebak maniba bebak sekeri hinggai seng tau manna kelaina norok saidaman maya samin yaus kang ne portigau nuka sinio Tripurao vaksin je vaksin ruzat mani ha korona ne vaksin ruzat ada oro uskang ne portigau nugo 40 lakh ni bara vaksin nakha morok Tam salah yang orang buji kena 40 lakh ni bara vaksin nakha nazike to tongkhono hege o hawo o haste besawo besu borok bangai tongkha pansubine a borok ro ni bisingo senti prasane besu seng besu pansubine di 40 lakh ni jagao seng besu ko hani besaro belai kisa ajoto sai mano 12 lakh something 19 dofa bebak khogi arni bisingo deborma rian borok kisa kebang aboni bisingo tabo ti prasad deborma belai khenok kelugi tongmani jora belai khenok Phekjak maniyo buljagai komor mani jora boni bagai thanai 2019 seng hiksai sini munok mukung tongo sumbo sakri bakri thlai hai pano bwkha tongmaya ngai seng sobanani bagai center ma khlopa abuli wo Kaisa sini nogo doktor jini nogo belai sing kosto khlaikia belai sing seba khlaikia kotor samania abo fek suklal saimano tei sing bai kirnai borok saimano sing busu kosto khlaikia aboni kisi cha mari photoi aro tobo o beri khorok nei ani nogo yang pandemic choli dongo cabinet kamio kebo kasaya jorawo angos rai khorom ni berinyo berima ani nogos borokno treatment duoi borokno seba sosrusa khalai magna no mas kaisa makon hamtung hunai naithokma srai i ko srai belai khelo khela kreng tu ri khelo bo chakri manu abahai jorawo bo omo hayok lai thangka metric porikha buri malia continue bo class 10 porimani poribu malia madam no tini tamni bagai mohke para amchai khlainai drugs ni awaimo bo hani no to nyanyor tini mohke Kokchap no haike kami porosar khlainai nangkha tamni bagai oke balakin hambai kok Tripurano seng o samung khlainai nangmani hingke abo nangsugui tongo jorawo seng abonoti awareness khayo te center bosung khulugi naikha ke seng nugui tongo kebang ma o maniyo kalaija 90% sini sikla buri rok kalaija tai theibo tongo ani mokol buskango ani sinijak ani center o tongi thangjak aboro theimar nugui tongo bemar manjak maro nugui tongo ke omse kirma singsa ke newspaper ro nugo 20,000 rok HIV hepatitis manjak tai aboni bisingo kami amchai tai sini borokni bisi hinibo newspaper ro nugo YouTube ro bosung nugo sin borok bahke manjak tongbaikha thei tongbaikha inke o jorao o samung belai khana nangmani sini dofano jeng komornani yakni phiyangnani hinke
tei sini siklarano sung mo thangnani hingke o samono belai nangkukmani kami amchayo sung o drugs no tei pheknai manui no tei sung kasuna nango sai marna nango tei sini siklarano sung oboroni je hamya o pheknai manui je hamya abono sung borono poilani simi sai manrokha hingke boro amhayo klai gla aboni bagi sung je kami o thangini sawo a kamini boroni kamini bwsarok no boro jeti khe boro abono kasui mana bagai borno huskeri mana bagai basai mana bagai no sung o samung khayo hingke bwskang salo bo sung tebo khaina nango gatai sini ang o kok tripurani wngui nai koina musungo sini tiprasa rokno sini dofani okra sakra rokno sikla rokno NGO rokno jotono jani ja kamini boro rokno bwsa rokno sini sikla rokno o manini yakni drugs ni manini yakni katirna baginai jotono thamsake basana nangnai haike sini o sikla rokno sung maragla gobangma 90% abo klaijak hingke abo tebso bangui tongo aboni bagi sing awareness khanya nango kasolanya nango thamsake joto kami o hingke madam no rokha bo bodol ni ngi tine mo ye phaina o sengke yak ba yak foundation ni ngi nei sung tin oro phai sab rok nong ni logi tini phai manjak phakya sung oro tongo bo MD yak ba yak angke executive director hingke sini member bin bumke suklal hingke ani to kalpana hingke member khirut hingke MD biswajit hingke sini member secretary bentom goro tongo boro ke kamini borok hingke sini suken bobo member boro kamio bono organize khayo hingke tabuni bong sasidi hingke nor tini je khlai family no kamini mung khatamo kamu daria thol bisram no daria thol na mede hambaya ko hambaya